Ini menyatakan tugas seorang pembimbing lagi guru. Karena meunyoe mursyid mantong termasuk lalu lintas, termasuk lam kota raya, karena aneuk muda nyang peutunyok jalan nyan pun nan nyan. Idong ka simpang. Itunyok nyang keunoe u Makkah, nyang keunoe u Madinah. Ka nampu petunjuk jalan laju. Petunjuk jalan termasuk rambu-rambu untuk mursyid cit, maka kait mursyid al-muallim. Ureuëng yang bimbing geutanyoe kepada jalan kebaikan dan merupakan seorang guru, bukan hanya tukang petunjuk jalan. Peue tugaih? Takalon geutanyoe na roh dalam peue luwa. Bèk hana mampu puléh, ka al-mursyid. Ilôn kontrol tuléh pih, bèk peugah ilôn tuléh lé awak nyoe nyang lôn al-mursyid, lôn hantom tuléh. Ilôn nyang lôn tuléh nama ma lôn boh. Hasanul Basri Gading, Haji Tan Teungku Tan hinan. Karena lôn lahé hana lom haji. Lôn lahé gohlom na teungku. Nyan ban, nyoe kan. Na ureuëng geuwoe di haji, geujak cok barang Medan. Cina toke di. Jipeugah faktur, hana ituléh haji, geuriwang. Saya sudah haji. Payah kan faktur. Jipeugah, ha. Nyoe takalon ilée, meunyoe roh lôn ka keurôh, roh droen ka karoh, hana peugah hana roh. Dan bermula yang paling jroh kondisi mursyid muallim itu barang yang dikatakan orang. Berarti nyoe kon hadis. Man alima, sidroe ureuëng nyang kana ilmu, wa amila, dan beramal dengan ilmu, wa allama, dan mengajar ilmu. Nyang keuh tujuan tastafi, ilmu, amal, nasru. Fadzalikal ladzi yud'a aziman fi malakutis sama, orang itulah yang dipanggil orang besar di alam langit. Di donya hana soe ka keutan di. Hai bi geular keu geutanyoe nyang na lhée boh bunoe, alima, amila, wa allama. I langét geusurak-surak malaikat. Eh, ureuëng rayeuk, eh, ureuëng rayeuk. Walaupun di donya inoe meurah gata tu, tajang tapak, bèk an honda meutangen dah. Aziman fi malakutis sama. Nyang teungoh tabeuet yud'a. I tanyoe tameudoa beu yud'a, bèk tapeugah keudroe di bangai dan. Tameudoa, "Ya Allah, bri kheun teungku keu lôn ka jeuet." Na pernah kejadian di Mudi, dua orang yang berteman dekat. I Magun di likot bilék lôn, lôn deungoe tu. Hai. Sidroe Ismail nan. Meunyoe basa Aceh kan eh. Eh, ikah oh kawoe gampông. Nyoe hinoe cit ka kuteupue ikei hana ikheun kah teungku. Oh kawoe gampông, na ikheun teungku. Hana ikei, ikah hana cit jak takwoe. Peue tabeuet teuma? Ka keulaih limong hana ikheun teungku. Berarti ijak mita nyan teungku. Jadi teungku nyang beutôi pun bèk talakée, bèk tameudoa beu ikheun orang di saat geutanyoe ka jadi teungku, spontanitas ikheun teungku, nyan nyang barô. Jadi meunyoe meusapat alima, amila, wa allama, nyan di langét ka geuanggap ureuëng rayeuk, walaupun di donya geutanyoe hina. Leubeh-leubeh meunyoe mantong tinggai dayah, na taseubuet bak dayah gob. Yang namanya geutanyoe tetap santri, zaliltu taliban fa aziztu matluban. Saat geutanyoe mantong tameununtut, tetap hina. Iyue keunoe lé teungku, di teungku ateueh, teungku rayeuk. Karena na ada langit di atas langit. Lam glah na langét saboh, teungku glah nyan, di ateueh nyan na seksi, di ateueh nyan na wadir, di ateueh nyan nadir lom. Jadi, he, hana pri geutanyoe datang peurintah. Saat ka matlub, ya, saat geutanyoe ka dibutuhkan baru hana lé hina. Ka icôm jaroe, ka icôm tu'ôt, tapi hati-hati, lôn cukup rio ku watée icôm tu'ôt. Meuraba jaroe laén. Leubeh-leubeh ureueng inong. Nyan lé pane tarekat Islam dipeuwajéb. Côm jaroe balek-balek, nyan côm tu'ôt, bèk nikot nyan. Leubeh-leubeh aneuk inong, nyan trok bak aneuk inong. Cukup, cukup hati-hati. Peue nyang gèt tareugam laju. Tareugam keudroe laju. Karena watèe ditakzim geutanyoe ini buet droe. Bèk trok, bèk trok keunan. Jadi, gelar nyoe nyang kana ilèe, yud'a. Orang memanggil kita orang besar. Soe panggil? Malaikat di langit. Di dunia hana yum ka keutan. Karena geutanyoe kon mita na yum di dunia. Cuma teukeudi nyoe fa in qulta qultu. Teukeudi neutanyong keupeue cit Abu neupeugah sikula. Berarti droeneuh galak ureueng geutanyoe beurayeuk hinoe di donya. Kon lini. Lini, lini keuhidupan cukup le. Meunyoe tadidik ureueng di dayah mantong deungon ijazah aliyahnya, posisinya hana lagut. Bèk an peulaén penyuluh kantô Kementerian Agama inoe hai tueng lé meunyoe kon S1. Jadi, ho taneuk peulikak. Masa si Ruslan ka jeuet lheueh bupati, nyan pih siteungoh maté lom bak komputer. Padahai bèk ôk sagai masalah. Ijazah jih cok mantong Kabupaten Aceh Utara. Oh, taseubarô karena ka gadôh kan Kabupaten Bireuen. Nyan dipersoalkan. Karena lôn aziman fi malakutis sama. Hana yue lé Bareskrim keudeh u Kapolda, man payah jak keudeh. Dumna aziman, kon fis sama, fid dunya pun di kantor pun aziman, Bareskrim datang u kantor. Diselidiki. Tetap, karena benar hana teumakot teuh. Jih na icok ijazah. Buet jih barokon kan meukat i Malaya. Lé icok ijazah, itiek inan. Teuseubarô laén. Watèe tabi ijazah phon Kabupaten Aceh Utara, oh teuseubarô pane na kop nyan lom ka Kabupaten Bireuen. Bèk ôk sagai nyoe, karena na lawan, maka dibesar-besarkan. Ada jeuet bèk lewat. Tapi alhamdulillah lewat. Meunyoe hana lewat, lôn ka umang. Lôn bekerja saban. Nyoe keuh neupeuingat siat lôn beuh. Bèk roh lé bak peuék-peuék awak nyoe. Soe nyang ék-ék keudroe, irak keudroe nan. Memang, uroe jih watèe peuék Humam, 100% ka meunang karena PA mendukung Humam. Lhèe uroe keuneuk pemilihan membelot, PA tidak mendukung lagi. Bicah oleh, tapi surah kitab mantong jeuet kan. Meunyoe reuloh nyan-nyan ka geumah. Tuwoe surah kitab gara-gara tapike keu pilkada, pemilu. Mudah-mudahan lah kata. Ukeue baik lé dan ka kasih nyan. Nyan. Kutiri. Bèk tuléh keudroe. Dan tidak wajar bahwa ada seseorang itu ibarat jarum yang memberi pakaian untuk lainnya, padahai dianya telanjang. Jarum, na bajèe jih? Hana, tapi icok bajèe, uroe nyang cok-cok bajèe nyan. Nyan kon, na laén lom, nyan toko. Laju. Konveksi. Ha, ni. Hanjeuet, hanjeuet lé deungon spontan laju. Karena ulèe ka reuloh bacut. Konveksi. Dan na alumni tanyoe konveksi di Banda Aceh. Soe nan roh? Wak Namiet Tongsi. Karni. Karni. Konveksi nyang rayeuk. Ubena awak Unsyiah, bajèe alma mater hinan mandum peugah. Ija jak bloe u Bandung, tukang jahit pun dari Bandung ipo. Nyan ka tapeucarông ureueng. Jadi konveksi pih na alumni dayang. Ha, rata sagoe na. Nyang bèk geutanyoe teungku lagèe jarum. Bajèe gob tacok, geutanyoe teulon. Oh, zubalatul misbah ataupun sumbu pelita. Peue basa Aceh? Dah panyöt. Bèk lagèe jarum, bèk lagèe dah panyöt. Tudhi'u ala ghairiha wa hiya la tahtariq. Menyinarkan orang lain, dianya itu terbakar. Dah tutong. Gob icok manfaat. Hu. Nyang kutiri. Neuhantam laju tu. Meunyoe na teungku-teungku lagèe dah panyang ataupun lagèe jarum. Kama qila, seperti barang dikatakan orang, sirtu ka'anni dzubalah nusibat. Jadilah aku seolah-olah aku itu dah panyöt yang dipasang pada sumbu. Nusibat dipasang pada sumbu. Sumbu, na beutôi ya? Teumpat teuloh dak, kompor laju. Karena sumbu jih 30 padub, ha, nyang paleng le kan. Itulok dah keunan. Nyan lôn kheun teungku nyoe ka lagèe nyan. Tudhi'u linnas, yang dibri cahaya lé dah untuk manusia yang lain, wa hiya tahtariq, dan dianya dah itu terbakar ia. Berarti teungku nyoe geusadari droe meulawan bunoe. Itu kan tamita gah, tapakèk kitel, tetapi teungku nyoe geusumprot. Lôn ka lagèe dah panyöt inoe. Manfaat icok lé gob karena bersinar, tapi lôn terbakar. Dan barang siapa mengikuti jejak mengajar, nyan ka keu geutanyoe, maka sungguh mengikuti ia akan urusan yang paling besar. Posisi geutanyoe tapeubuet gob, nyan urusan nyang rayeuk. Maka ilôn dalam kehormatan watèe na ureueng teutap ulama ilèe keu hanjeuet umara. Tapi lé na nilai hana geuh bak awaknyan. Barangkapat mantong lôn seumeubeuet, abu ilèe. So abu ho minan. Maka abu-abu ilèe kehormatan. Dudoe baru kepala pemerintah. Karena susunan pemerintah nyang gèt ulama di ateueh. Pakon maju Aceh jameun, itu ulama qadhi di ateueh. Ha, nyoe kon ateueh pidato ka bapak-bapak dia. Ék leumo langkeh bajèe pih ka, tapi kehormatan. Bak lôn hanjeuet. Nyoe na ikot lôn lagèe nyan kehormatan kepada para abu, sohom. Bèk na atô saboh-saboh. Hana galak lé ilôn atô bina abu inan. Habéh watèe. Abu-abu ka roh mandum. Nyang bèk abu-abu hana jeulaih. Para, tapakèk para, pakèk para. Para abu, bèk abu-abu. Nyan baru unsur pemerintah. Istilah jinoe di kecamatan tu muspika. Pulo baju kanan kabeh. Puta tu habéh-habéh. Hana galak meusagai, habéh beutôi mantong. Dan hana lak protes gob, ilôn mantong lagèe nyan. Nyan teungku nyoe geutreun. Ya. Jak jeumah tu bahwa ureueng tinggai keu tinggi jak gara-gara jak kuliah ureueng tuha nyan, karena dianggap tinggai keu, karena surah balasan di ureueng mandum lawét nyoe. Sehingga dengan ureueng sikula kampung nyan, ureueng nyan tinggai keu gara-gara jak kuliah. Dan maksudnya memang bukan makna secara natural, secara murah, tapi ta'aluman kabira. Ureueng watèe mulai wajéb belajar padub umu? Jaweueb, meunyoe 15 tampa. 6. Karena 7 ka mulai seumayang. Meunyoe umu 7 thon tapeubuet, pajan seumayang, seumayang hana sah. 6 thon wajéb belajar yang fardu ain. Dia biarkan tidak belajar sampai mati, udeb dalam dosa besar. Meunyoe na ureueng kheun keu lôn, ka lheueh ibeuet mahli, ka tamat, kupeusikula nak lagot ho laén bèk ipeugèt balè rata gampông. Bangai ureueng kheun tarkut ta'allum kabirah. Hanya zuhur yang tidak dia belajar. Beungoh ibeuet bak lôn Tuhfah. Cok uroe malam iseumeubeuet. Cok uroe malam. Leuhô di kuliah. Hanya satu waktu. Dan ureueng ka beuet mahli. Jinoe hana untuk mahli. Beuet peutamat. Baru boleh kuliah. Beuet. Ya. I'anah ka tamat. Tahrir ka tamat. Ka mulai beuet mahli baru boleh kuliah. Nyan ureueng santri droe teuh. Santri dari luar harus na beuet cit. Hanjeuet kuliah bak geutanyoe hana semata-mata sikula. Baik MAN ataupun SMA. Harus na beuet, hana bak dayah droe teuh, bak dayah laén pih jeuet cit, karena kampus ubeuet geutanyoe. Maka na padub-padub boh dayah di sekitar nyan geutampung ureuëng nyang beuet. Walaupun nyang surah nyan ureuëng rayeuk, tetap salah karena dia bukan nabi. Cok. Gimana? Hai kan dikab bak ulèe. Masa ureuëng ka beuet mahli, tapeusikula 2 jeuem lheueh-lheueh, oh, kabirah. Dasar tarkut ta'allum. Tarkut ta'allum nyan kan tarkut ta'allum leuho. Tarkut ta'allum di saat dia wajib belajar umur 6 thon sampai mati, nyan udeb tiap detik dalam dosa besar. Hek. Maka watèe trok beurita nyan bak lôn dan lôn teumé deungoe na pidato rekaman di Malaya lôn teumé deungoe. Saboh saat watèe beurangkat Kuala Lumpur Penang, laé puta. Oh, wow, mi puta teuh nyan. Pas that lôn teumé deungoe keu abéh. Geupeusalah ureuëng geutanyoe mudi kuliah leuho geutamong dalam tarkut ta'allum yang khabarnya adalah kabirah. Hai teurimong lé ulèe nyang sehat, kecuali ulèe bak saban ngon ulèe boh. Nyoe kan? Meunyoe ulèe boh geuyue buka, ulèe bak geuyue tôp. Ureuëng hana tôp ulèe bak pasek. Nyang ka habéh beungèh. Olom. Oleh karena geutanyoe nyang ka taposisi droe teuh keu ureuëng peurunoe gob, ka taangkée saboh buet nyang rayeuk, maka hendak memelihara ia akan adabnya dan tugasnya. Nyoe keu geutanyoe. Tugas yang pertama, kasih sayang terhadap orang yang belajar. Kiban cara aneuk beuet nyan bèk tadeuet. Ilôn ka hana lôn thon. Nyoe ka aneuk miet lé ureuëng rayeuk. Watèe hana muphom surah, meunyoe lôn meu-em-em bak lôn peugah, droeneuh hana yakin, maka lôn teugon gaih bacut. Kon deuh, meubeuraya su bacut nak ya. Hana jeuet tanyong lé. Jadi, salah satu wazifah, tugas geutanyoe guru, syafaqah, kasih sayang kepada murid. Meunyoe peureulèe tageusu ulèe, tageusu ulèe. Nyang keujeuet dalam program lôn peugöt, aneuk miet bèk mita cara untuk use. Aneuk miet ka teutap na salah dalam dayah. Satu kali surati walinya atau hôi wali peugah kesalahan. Dua kali mantong tasurati, talapor. Ketiga kali bèk tause, takheun. Nyoe meunyoe meunurot droeneuh ayah jih, ék wajar tinggai sajan kamoe mantong, i kamoe han ék lé kamoe beuajar. Kalimat nyang paling bagus. Bèk usir, dikeluarkan, bèk. Taseurah bak ayah. Keubah inan. Ta-eu meudua uroe, mantong lagèe sa, taintat puwoe. Han teuh puwoe, karena wali murid nyang batat. Gobnyan beumangat geumaneuk-maneuk mantong, nyang susah geutanyoe nyang beutimang aneuk gobnyan. Han geupuwoe. Tatinggai meubadum uroe, na teujadi peulanggaran, taintat puwoe. Tidak dikeluarkan. Cuma dipisahkan buat sementara dari lingkaran pendidikan. Menular kepada orang lain dia. Dan memberlakukan muta'allim pada posisi anak. Ha, kan? Aneuk gob. Tapi geutanyoe menjadi guru seolah-olah aneuk nyan aneuk droe teuh. Karena sabda Nabi alaihi salatu wasallam, bahasanya, "Aku bagi kamu seperti bapak bagi anaknya." Nyan droe Nabi. Droe Nabi terhadap para sahabat, murid geuh, lagèe ayah ngon aneuk. Bahkan dianya, guru itu adalah bapak yang sebenarnya. Nyan ka gurée lom. Nyang mana ayah tu, tapi yang hakikat ayah adalah guru. Karena bapak sebab hidup dunia yang fana dan guru sebab hidup yang kekal. Ayah geubloe bajèe bèk tutong keunoe uroe, geubloe silop bèk sugoe maki keunoe uroe. Guru geupeulihara geutanyoe daripada itot lé apui nuraka. Maka hinoelah céh. Mungkin mantong dalam rekaman perjuangan Hasan Tiro dengan Hasanul Basri berbeda. Hasan Tiro peureulèe tanoh, ureueng adak hana lé pih jeuet. Ilôn hana peureulèe tanoh, peureulèe ureueng lôn neuk merdekakan daripada api neraka. Nyoe babah nyoe kheun hai, hana idrop. Jinoe baru mengaku kan? Baru mengaku. Dua tempat, Meureunon dan Keurukoh. Merdeka na itu. Nyan. Muallim. Walidzalika, dan karena guru sebagai ayah, pada hakikat diutamakan hak guru di atas hak ibu bapak. Na ayah ka mupakat ngon mak geuneuk peukawen aneuk. Secara adab kan geujak bak gurée, lakée idin. Nyan meunyoe geutanyoe gurée taeu na manfaat untuk tadidik mantong, wajéb tatham. Idong nyan na pike cit keu meulintée takheun kira, nak teukeujot. Nyan na pike keu meulintée, lheueh na meulintée keu cuco. Nyoe jih keuneuk peujeuet keu guru. Peue nilai latihan guru hidayah, singoh jadi guru untuk umat. Toh neupiléh. Nya, meunan teupeugah. Nyoe ayah bangai kan, bansa gobnyan, hom barangkabai lôn, lakée idin aneuk lôn, lôn mita dara barô, ataupun nyoe inong lôn mita linto. Kali tapeugah itu, ka habéh tugaih. Bék tapeutheun habéh. Aneuk gob kiban tapeutheun habéh, cuma bimbingan, irsyad daripada geutanyoe. Meunyoe adak tinggai dayah jeuet keu peurusoh, nyan gohlom lakée idin. Ketimbang tinggai nan dipeugét peue-peue nyang galak hingga tercemar dayah. Ka. Maka adapun mengajar ateueh kasat dunia, taseumeubeuet nak na péng keunan meukeureuléng. Maka dianya kasat dunia ihlak, peubinasa diri sendiri, wa ai ihlak, dan ayya ihlak, barang mana kebinasaan. Baloe beuet. Dan trok nyang rayeuk, meunyoe ka kasat bisnis bak seumeubeuet, nyan anco ujong. Pertama ilée nyang secara lahé meunyoe hana bi péng han tajak. Hana péng han tajak. Tapi keu lôn bèk tuwoe cit. Karena kaleue. Yoh gohlom na pengajian di Banda Aceh, lôn kheun bak Bulkaini. Tulông peusapat alumni jeuet kon alumni jeuet asai geutem beuet 20 droe mantong jeuet. Lôn jak ngon moto droe, lôn pajoh bu ngon péng droe, lôn éh bak teumpat droe, hana payah bi péng. Hai keureuja na kalon. Konsep nyan, hai. Hingga ibeudôh Marwan. Hana ibeue jih, iceumencok bak Aceh. Iceumencok nyan pih karena ka iplueng bak GAM. Awak Tonsé kan galak keu GAM bacut. Imita teuntara, iplueng bak Aceh, ceumencok. Bak saboh watée, iwét Aceh bak saboh nyan, trok bak lôn ucok. Abu, lôn keuneuk peugét beuet di Meulasah Al-Latif. Nyang sangat lôn harab beu-Abu seumeubeuet. Nyan jak peugah bak lôn. Lôn pike-pike, pike-pike, Banda Aceh gohlom pernah lôn tamong. Bah lôn ci, nyang keuh cikal bakal beuet di Mesir Raya. Kon alumni. Nyang alumni Bulkaini kan adoe lôn ilôn. Ureueng lôn mita 20 droe mantong, péng hana payah keu lôn. Hai teuma. Tapi gob sigob, ayah jih nyang na beuet di Lamno jih hana beuet. Berhasil na kalon. Nyang keuh petunjuk nyan kon tapeuna-peuna. Hidayah pada Allah. Ngon hidayah pada Allah keu jih menular kepada ureueng laén kesempatan untuk belajar. Nyoe jinoe nyang ka hék lôn. Beuet ka na, ka mulai lom jinoe di Mesir Raya, ka ilakée ho laén lom. Ulée lheueh pih beuna. Seumeujid to Krueng Kalé peue nan. Keunan pih ilakée. Jadi, saboh tuboh nyoe hana mungken rata sagoe Banda Aceh taseumeubeuet. Kan hai pakai pikeran nyang waras. Nyoe mudah-mudahan beutrok keu awaknyan, ilok gata nyoe kan. Ijak keunan mandum pakon han. Sehingga, oh, watée hana tapakat ureueng droe teuh lagée baroesa 140 boh moto, kosong. 200 meunyoe na. Pakon hai jak ban saboh banda keunan. Nyan, meunyoe na nyang meuturi-turi, meunan, neupeugah siat. Bék kapaksa Abu lé beuseumeubeuet. Peugét teumpat beuet jeuet, tamah, tapi bék meucéh lôn. Meunyoe ka lôn tamong sigoe, han deuh lé lagée droeneuh. Wa fihi dalilun, bunoe ka lôn peugah. Lôn piôh keudeh, bék. Deh pat mangat hom. Tadeuet-deuet mangat. Nyan di Banda Aceh, di tempat laén lagée nyan cit. Cuma, walillahilhamd, lawét treun ayah Cetrum, Abi Zahrul, Abia Muhammad, tolong, Tusop, Ka tutôp bacut, tapi gohlom göt tutôp. Nyang meukeusut lôn beupansion. Nyang jak beuet bak lôn ureueng nyan peuet mantong. Hai. Watèe hana muphom. Makan. Habéh gah doa. Jeuet, alhamdulillah, cit. Dan apabila adalah seperti demikian, pura. Pertama, guru sebagai ayah. Hal nyan ditakdimkan hak guru di atas dua ibu bapa. Kasad mengajar untuk kepentingan dunia, membinasakan diri sendiri. Maka hendak adalah muridnya itu seseorang yang ada sifat kasih sayang antara guru dan murid. Bèk bertepuk sebelah tangan. Itanyoe guru penuh kasih sayang kepada murid, murid tapak ibu geutanyoe. Ha, nanti geutanyoe tagusuk bak ulèe jih, dikeuih geutanyoe ngon tapak. Beusaling asah, saling asuh, beuna kerjasama. Karena para ulama dan aneuk akhirat, nan turi aneuk akhirat. Bak kitab laén kheun murid, ureueng nyang menempuh jalan mendekatkan diri kepada Allah dengan peule ibadat sunat. Ibadat wajib hana pat peule. Mang limong kiban peule, bahkan tapeuniet na, na tamaranto. Ha? Tamaranto, niet rakaat. Beuna akhirat ka geutuka ibarat, meunyoe bak teumpat laén murid. Ihya murid kheun. Kon murid santri nan, murid ureueng nyang menghendaki menempuh jalan mendekatkan diri kepada Allah. Panyang nyan, rab 2 meter tafsir murid. Inoe abnail akhirah, ulama dan calon ulama ju. Aneuk akhirat calon ulama. Gohlom trok tingkat ulama, calon beumeurantau menuju kepada Allah. Saban bandua bergerak menuju kepada Allah. Dan orang yang menempuh kepadanya akan jalan. Padahai dunia dan tahunnya dan bulannya itu tempat pada jalan. Dunia thon 365 uroe, nyan posisi jih manazil, teumpat piôh untuk jalan menuju kepada Allah. Dan kasih sayang di antara orang merantau dari satu negeri kepada satu negeri diperwajibkan berkasih sayang dan saling cinta mencintai. Geutanyoe na ureueng jak meurantau, nyan tugaih geutanyoe takalon ka hék tajok ie. Maka bagaimana safar kepada Allah dan firdaus yang tinggi dan tidak ada kesempitan padanya. Meunyoe ureueng meurantau di donya geujak dari satu negeri kepada satu negeri, beuna rasa kasih sayang dari geutanyoe. Ureueng meurantau menuju kepada Allah lagèe nyan cit. Menuju kepada Allah, menuju kepada firdaus yang tinggi dan hana sempit dalamnya firdaus. Falyakun ba'idan minat tanafus wat tazahum. Maka hendak adalah seseorang itu jauh daripada peuhayeue-hayeue droe dan meusak-sak. Jadi, ureueng musafir kan harus tabi jalan. Geutanyoe tajak ngon itangén, tajak ngon moto, na ambulan, harus bri jalan keu awak nyan. Nyang bèk bi jalan keu awak mugè, motor geudé, nyan ilôn hana kubi jalan. Mugè, ya? Mugè. Han. Meunyoe lalu lintas, poreder, ambulan, itu ada hak. Nyan hana hak jih. Tapi cukup haram jadah. Bandum geutanyoe sang jalan mai. Bah deungoe gitu. Meunyoe lôn hana peusé. Tapi meunyoe poreder, ambulan diutamakan. Nyoe lagèe nyan cit. Sama-sama musafir. Ureueng musafir dalam donya ke satu negeri kan tabi peluang untuk ureueng nyan jak. Geutanyoe di gampông, bèk tatôp jalan untuk ureueng musafir. Musafir kepada Allah dan menuju kepada syurga yang tinggi lagèe nyan cit. Bèk na tanafus, anggap droe hayeue dan tazahum berdesak-desak. Bi peluang kepada orang lain. Karena kheun Allah Taala, "Innamal mu'minuna ikhwah." Saya orang beriman itu bersaudara. Tugas yang kedua, mengikut dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka jangan kamu cari ongkos di atas belajar. Cari yang tidak boleh, tapi jangan lupa memberi. Ya, yang mana? Bèk keu lôn, droeneuh kan ureueng seumeubeuet cit. Meunan neupeugah, nyang geutuléh inoe mengharap, meminta tidak boleh, tapi anda jangan lupa memberi. Peurunoe bri dari geutanyoe beutabi keu gob. Ilôn cukup le, lôn bantu gob, tapi hana resmi, hana lôn peudong panti asuhan. Ureueng peudong panti asuhan kon ata droe geujak mita kan? Ilôn ata droe lôn korban. Demi ureueng beuet tapi hana mandum. Soe-soe. Nyan na lakèe tapi. Hana lakèe, hana tajok. Ata droe lôn tapi. Maka le tamong seudeukah hai lôn, pakon hana iduek seudeukah. Nyan pat tanyoe ureueng bileueng péng. Kali bileueng padub ani? 12 juta. Pasoe lam tah, ho tah. Oh, ma. Na siat ka na lakèe. Kai lakèe lima jih, lakèe lima nyoe, ma bilèe boh. Jadi, sesuai dengan arahan agama. Pakriban kheun agama, harta dalam jaroe geutanyoe ibarat terminal. Terminal hana moto meusaboh jih. Moto gob, itamong, iteubiet, itamong, iteubiet. Meunyoe hana iteubiet, hana itamong. Kheun Allah Taala, "La nuridu minkum jazaa wala syukura." Kami tidak berminat menghajat daripada kamu balasan dan syukur. Meuterima kasih pih bèk ikheun. Nyan teuk watèe tôb beuet, neuda mantong roh bèk teungkot. Terima kasih Abu, hana payah. Dan dianya guru, walaupun ada baginya guru itu hak umon-umon di ateueh mereka itu murid, maka bagi mereka itu murid pun na umon-umon. Hai. Lôn sidroe trok keunoe hana ureueng. Ié até seumeubeuet. Hana. Ilôn na hak lôn teuoh guna, nyoe meunyoe kon kèe seumeubeuet, ka hah bak reudôk. Idroeneuh jeuet neukheun cit, "Hai Abu, meunyoe hana kamoe pih Abu bah hah bak reudôk cit." Nyan surah. Ilôn baréh hom. Makna pih hom, surah mantong. Kalau keudroe na beutôi peue hana, meunyoe hana beutôi, neupeubeutôi. Dan dianya guru, walaupun ada baginya umon-umon ateueh murid, maka bagi murid pun ada umon-umon. Pakon? Karena mereka itu murid sebab dekatnya guru kepada Allah Taala dengan menanam ilmu dan iman dalam dada mereka itu. Tanpa murid, ilmu nyang kana, iman, ilmu, hok tajok. Dengan tajok kepada murid, geutanyoe toe kepada Allah. Jadi, saling asah, saling asuh kalon antara guru dengan murid. Tugas yang ketiga, bahwa jangan menyimpankan sesuatu bagi esok hari daripada nasihat. Nasihat hinoe bèk neuboh makna nasihat menasihati. Nasihat dalam istilah kitab, iradah kebaikan kepada orang lain. Selama geutanyoe menjadi guru, na sesuatu yang ingin disampaikan yang merupakan iradah kebaikan. Jangan tunggu sampai besok. Jameun na ituléh bak lapék buku. Apa saja yang dapat dikerjakan hari ini, jangan tunggu sampai besok. Rupanya, atau kita cuma buku inoe, buku inoe ka laén gamba, nyan buku jameun. Kali-kali lah deh, nyai deh. Don't forget. Jangan lupa, bahasa Inggris dikira. Kaman'ihi minat tasaddi li rutbatin qabla istihqaqiha. Geularang, bunoe geularang menyimpan sesuatu yang gèt, bèk keubah keu singoh. Lagèe geularang seseorang daripada muncul untuk satu tingkatan martabat sebelum berhaknya martabat, dan memperdalam dalam ilmu yang teusöm sebelum keueng nyang trang. Geutanyoe hanjeuet mencari popularitas. Nah, ni. Ho ka surah. Kalimat pu nyang geutuléh keudroe na. Tasaddi li rutbatin qabla istihqaqiha, mencari popularitas. Geutanyoe hana ithèe lé ureueng, hana ithèe lé kafé, tapeubuet-buet nyang masyhur geutanyoe ngon buet nyan, geularang dalam agama. Ingat ata bunoe, meunyoe ka na lhée boh, alima wa amila wa allama aziman fis sama. Pat ureuëng heuek-heuek keu geutanyoe, ureuëng rayeuk para malaikat. Bak manusia hana peue bloe. Gohlom wajar untuk taduek geutanyoe bak saboh posisi, bék tatajô ilée keunan. Nyang geularang. Khudh fil ilmil khafi, memperdalamkan ilmu yang teusöm, insan kamil. Sebelum mengukuhkan yang terang Ihya Ulumuddin. Pakriban ngon saya lé. Cuma hana geutuléh lam kitab. Ilmu khafi termasuk kitab nyang hana muktabar. Adakala jak meurunoe ilmu falak. Tung seumayang gohlom putôh niet, niet seumayang tu. Peue rafa seluruh badan, peue rafa anggota wudu. Hana putôh, ka jak meurunoe ilmu falak. Ilmu falak tu, tu. Tugas yang terakhir untuk uroe nyoe, untuk uroe nyoe, beuna iradah kebaikan bagi para pelajar dan menegah pelajar daripada akhlak yang tercela, tetapi jangan secara spontanitas. Pakailah kata-kata kinayah. Nyang lagée nyan akhlak geutanyoe hana gét. Bék tapeugah lam pap ma keuh lagée nyan ka lét ma. Bal ta'rid, tetapi sindiran. Tanyoe guru ngon murid pakai kata-kata sindiran. Karena tasreh meruntuhkan hijab hibah. Tanyoe meunyoe ka gamblang tasreh tatham sidroe murid, rasa takut hilang. Nyang keujeuet, na istilah bahasa Aceh, udam kayée. Namphom? Payah tafsir. Alah. Bahasa Aceh payah tafsir ni. Udam kayée. Aneuk miet dari ubeut kan tapeubiasa poh. Nyan hana ubat. Setiap kesalahan musti ngon poh. Cuma cara poh, ubeut, phui, óh rayeuk, tamah geuhon. Nyang keujeuet han geubi. Hana, han beurubah meukeun ngon poh karena terbiasa ngon poh. Tetapi cobalah dengan gét-gét, nasihat yang lembut. Yang kadang-kadang ngon tapoh han ubah. Ilawan, dilawan kan arti sôk geutanyoe. Perubahan sikap jih hana berubah meunyoe ngon tapoh, tapi ngon tapeugah gét-gét kadang berubah. Yang paling gét tapakai afsahu min lisanil maqal. Kurang. Lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Tunjukkan pada murid tata krama geutanyoe guru tanpa marit. Hana payah tamarit. Geutanyoe guru sepak terjang geutanyoe guru beugét. Karena kalau guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Ha, ni. Beujeuet lagée nyan. Ka tatoh aju sikit dak ureuëng kan. Ilok keudroe. Dan sepatutnya bahwa lurus dianya guru ilée. Nyan atas nyoe kawai surah. Kharisma geutanyoe. Peue kharisma? Keu kharisma. Peue? Tata krama. Tata krama tindak tanduk geutanyoe guru beutapeubeutôi droe teuh ilée. Kemudian baru menuntut murid dengan istiqamah. Bék awai tapeurintah murid keunoe nyang keubaikan, ka seumayang berjamaah, ka puasa sunat droe teuh tan. Hati. Nyang keuh lisanul hal nyoe, tatunjukkan akhlak geutanyoe guru kepada murid lebih mantap untuk cara menasihati murid. Wa illa fan nafsu la yanfa. Wa illa meunyoe keu murid mantong nyang na tayue kebaikan keu droe teuh hana, nasihat itu tidak akan bermanfaat. Karena mengikut dengan perbuatan lebih kuat daripada mengikut dengan perkataan. Kalau surah tanya gitu. Wallahu a'lam bissawab. Na pertanyaan? Mudah-mudahan hana lé. Ya. Ya. Oh, bék. Bék. Bajée hai tem su, tapeulhon lôn teuh jak bak jalan kan. Bék, cara laén. Cara laén, nyang cara geupeugah saat nyoe nyang phon ilée, ma jih beureh. Bék mai, itu lé, YouTube lé ni, han keumah. Jadi, tanyoe lakoe bimbing peurumoh ilée. Ka beutôi peurumoh, nyan aneuk ta yue ikuti cara mak berpakaian bacut-bacut. Nyoe tapulông ka kon na. Na lom.